Anai tơlơi pơdah kơ ayŏng adơi ta met wa pơdah đĭ čang mơ̆ng tha krăn. Tơlơi mă bruă sĭt, mă bruă ƀăng lŏn čar ană Dêga ta. Tơdah ta thâo pơmĭn hlơi pô mă bruă amăng lŏn čar jing ơi khua mơčăm. Anŭn yơh jing ta jơ̆ ta thâo, ta pơmĭn hă ƀăng ră ruai, pơmĭn hă ƀăng tơlơi pơhiăp anai, jing anŭn pô yom. Pô yom hơget, pô ră ruai, pô yom ta pô rơnŭk rơnua. Pô rơnŭk rơnua, anŭn yơh pô pơjing čang hmâo lŏn čar. Pô pơjing čang hmâo lŏn čar, yua hơget tơlơi rơnŭk rơnua, ană neh, ană čô, ană čĕ ta, ană ră ruai ta. Tơdah ta tui nanao Yuan, jing ta lĕ čang rơnŭk rơnua ƀing ană Dêga ta ƀu hmâo. Anŭn yơh tơdah ta pơmĭn hăng ƀing ayŏng adơi ta mă bruă mơ̆ng xã, mă bruă mơ̆ng huyện. Ta pơmĭn hă ƀăng mă bruă Yuan hmâo jing kah prăk su, hmâo prăk mai. Tơdah ta pơmĭn lăng anŭn, jing ƀu rơnŭk rơnua ôh. Yua hơget ƀu rơnŭk rơnua? Yua ta dŏ mơ̆ng Yuan. Yuan tŭ juă ƀing ayŏng adơi ta, Yuan tŭ juă ană neh ta, ană čô ta. Yua anŭn yơh tơlơi jing ƀu rơnŭk rơnua. Ta pô kar kaĭ mơ̆n. Hlơi lĕ pô lŏn, jing ta pô pô lŏn. Hiư̆m pă tơlơi mă ƀing ta lăng ôh. Ta pơmĭn glaĭ dơ̆ng ană neh ană čô ta. Yuan klin ñu nanao. Thun Yuan klin ta djai dơ̆ng, Yuan klin ñu ƀu ñă čoh ôh. Mơ̆ng ană neh ta, ană čô ta, ñu ƀu hmâo prăk lương ôh. Yua hơget tơlơi ngă Yuan klin kơ ƀing ta. Čang mă lŏn ta, mă glai glô ta. Jing djai lĕ pô ta, jing anŭn yơh ñu mă lŏn ta, ană neh, ană čô ta. Ƀu hmâo ôh lŏn ñu dŏ, ƀu hmâo ôh lŏn ñu mă bruă ngă hua ñu. Yua anŭn yơh. Čơ ta thâo pơmĭn hơdlông anai, či abih bang ƀing ta ngă sa pran jua. Gơ̆m lĕ ta thâo pơmĭn ană neh ană čô ta, pô anăp kơnh. Anŭn yơh jing tơlơi yom mă bruă amăng lŏn čar ană Dêga ta. Tơdah ta ƀu thâo pơmĭn ôh mơ̆ng tơlơi ră ruai anai jing čuh sa dơ̆ng tơdơi, ană neh ană čô ta jing ñu kơnăp hloh tơlơi mă bruă anai. Anŭn yơh tơlơi arăng laĭ ƀing ta tơlơi lŏn, tơlơi hmâo khua ană neh ană čô ta, tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn yơh ƀing ta tơ̆k tơ̆k pô tĭng. Ƀing ta lĕ kơ tơlơi kâo mă bruă hăng Yuan klin. Ta ƀu thâo pơmĭn ôh, truh ta djai. Truh ta djai, truh dơ̆ng ană neh ană čô ta, Yuan ƀu hriăm ôh. Ta djai ră ta luč yơh. Anŭn yơh čang pơmĭn hă ƀăng pran jua kơ ta. Mă bĕ abih bang ƀing ta ngă sa pran jua. Mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin. Tơdah Yuan klin ñu dơ̆ng, djai lĕ ta dơ̆ng. Tơdah ñu čem rong ană neh ta, čem rong truh ană čô čĕ ta, jing lĕ anŭn ta pơak laih. Tơdah ñu ta djai lĕ ta dơ̆ng, mă bruă mơ̆ng xã dơ̆ng, bruă mơ̆ng tỉnh. Ană neh ta, ană čô ta, ană čĕ ta, ƀu hmâo glai glô. Ñu mă bruă hmâo lŏn ñu. Jing anŭn anŭn kơnăp lĕ, kơnăp ta pô. Anŭn yơh čang ƀing ta ngă sa pran jua, djŏp mơta ană čư̆ čan ta, djŏp mơta ană plơi pla ta. Gŭ bĕ abih bang ƀing ta. Čang hmâo lŏn čar ană Dêga ta. Mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin anŭn. Brơi rai, ƀô̆ mơi anai. Mơi weh dưi mă bruă hă amăng lŏn čar ană Dêga ta. Tơdah ta ƀu ngă ôh tơlơi mă bruă anai, jing truh sa thŭn tơdơi, Yuan klin tŭ juă nanao kơ ană neh ană čô ta. Tơdah ta thâo pơmĭn, ta dŏ pơ xã, dŏ pơ huyện, dŏ pơ tỉnh, mă bruă bĕ sa pran jua, ba djai bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin brơi pơ ơi khua ta mơčăm. Ơi khua ta mơčăm, dŏ Washington DC, quốc tế, Hoa Kỳ. Brơi kơ ƀing ta thâo pơmĭn abih bang amăng pran jua. Brơi kơ ƀing ta thâo pơmĭn ană neh ană čô ta ƀu hmâo lŏn. Yuan klin ñu hăp plư kơ ƀing ta čang hmâo lŏn ñu mă đĕ, čang hmâo kơyâo pơtâo ñu mă đĕ. Yua anŭn, tơdah ta thâo pơmĭn, truh ană ta, truh ană neh ană čô ta mă bruă bĕ amăng lŏn čar kơ ană Dêga ta. Tơdah ta ƀu thâo pơmĭn bruă anŭn ôh, sa thŭn tơdơi, Yuan tŭ juă nanao ană neh ană čô ta ƀu rơnŭk rơnua ôh. Mơ̆ng tơlơi đaŏ ta ƀu rơnŭk rơnua ôh. Anŭn yơh ayŏng adơi, tơlơi ră ruai anai jing tơlơi mă bruă hăng quốc tế Hoa Kỳ. Tơlơi mă bruă anai djŏp mơ̆ng ta, tơlơi mă bruă ơi khua ta mơčăm ñu dŏ Washington DC, quốc tế Hoa Kỳ.